Complimenti. Piccola anticipazione della nona rassegna di Ciarameddi virtuale. Seguiteci su Niceto TV. Vai Nino! Complimenti ai grandi maestri Santo Scordino, Nino Catanese, Pietro Gitto e Pippo Barbera. Vi aspettiamo con la nona edizione della rassegna Ciarameddi, solo in diretta su Niceto TV Web, domenica 27 dicembre alle ore 19. Per il momento è tutto da San Piero Niceto, ringraziamo i maestri. Seguiteci su Niceto TV Web. Ciao!